Takio te paspasi mai Caroline, Karina, Sara, Tupou Ketu'u. Ko e tā mea o e whiawhini pia mo e kaulangi tua, ko e kalapu pale pale o e hala mau koula mei tofoa. Ko hoku hingoa ko Caroline, Karina, Sara, Tupou Ketu'u, tau taha tolu mei New South Wales, Australia maka ko Pauline, lotofoa haapai, hala manga ono lei mātua wawau, mo e hala mau koula. Ko hoka ke i tā olunga whanau akia e te ke langi ki tā hine, ko Princesi Salote mawhile o Pilolevu tuita, me he api ko hepeloni tofoa tonga tapu. Ko te unga ko e ngatu tā uli na e whakapā me he maka ko Pauline, o fungani aki ai kie me he longa e kuwhangawha e, me he hala manga ono. Pea kuna vei aki ai kupesi whakalala manulua, o whetui aki he egu whine eiki, a hono ka kala hingoa, na e toli aki me he funga moho e whaa. Ka e fono aki e helu o Pilolevu, ae o pununga ai e ku whakaukau, woke. O ka e fiafi ka e toki alaha mai hono ngangatu. Ko hok te ki ko e helu o Pilolevu, o tui ki ai moto i Heilala me he tui loko mana. Ko hok pule o to ko e koloa ne anu me he fisi na ua o e ahanga koula. Ko ka hoa ko e whakalala o Pilolevu, na e tui e he kukui me he i o mata aho, pea ko hoku vesa ko e maile me he tafa o e pupua puhi. O glaloni aki e ngatu uli ko peru kaki, o tui ki ai hono kakala whakaautusia me he hila ki tapana. Ko whasta olunga ko e upe o Pilolevu, langitua ko e kalapu pale o e hala mau koula mei tofoa. Tua whaatu, meia Caroline, Karina, Sara, Tupou Ketu'u. Ka whakamau ko e whikau ai e tau whiau i koe ni i he konga hano tolu pea whakaosi koe ni o e whiawhini. Pea ku oata pe whakamalo he ngau e mau ingang mo whakahoko i he whiawhini. We continue with our competition this evening. I really love seeing our friends from JICA who are here with us singing along and moving to the music. As you know, the Taolunga is very special. It's about the grace and the hand movements that tell the story that your singers have.